Good afternoon, brothers and sisters. Please kneel for the novena to Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are a strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at siniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako mi na nagkasala kami sa imong asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin na otob an sa imong kabutan. Natamanon ang kinaaban.
an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumuotan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kaguluhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, Lunes, sa ikatulong simana, pakapasko. Idulot man po niya to ang mga minasunod na mas intentions. Thanksgiving, dulot kan Valderrama family, kan Alaba family, birthday blessings of Gloria on her 91st birthday, offered by Ugayon and Robigo family. Thanksgiving man ni na Mr. and Mrs. Henry Candano for the gift of life of Papa Cesar kan Balansin family. Mga special na kahagadan, guidance from the Lord to pass the Civil Engineering Board exam ni Alan John Ranyada, for taking the board exam ni Jillian Marie Aringo, para sa kapahingaloan kan mga kalag, para kay Rosella, dulot kan SLT CFI Albay, para kay Peregrina kan Casimiro family, para kay Rigel kan Morales and Muhar family, para sa gabos na kalag ni Margie Amaranto, para sa kalag ni Pedro ni na Mr. and Mrs. Henry Candano, para kay Corazon, dulot ni Jake, Aida, Jeffrey, dulot ni Julius Indionela, Mercedes, Basilisa, Remedios, All Souls in Purgatory, dulot kan Avila and Mayol family, para sa kalag ni Carlo, dulot kan Domikil family, para kay Leopoldo Consuelo, dulot kan Hiliego family, para kay Joselito, kan Alcantara family, para kay Nestor Sr., kan ni Nestor Madara Jr., para kina Marilo and Teresa, dulot kan Suniga family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Manwan magarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niyang nagsirap na. Dakulang biyayang pangako niya nagsirap na. Sa ngaran ka namasin, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaraw kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay ka mga nagsusulsol, kagurang nan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurug sa mo, kagurang nan mahera ka. Kagurang nan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami magtugot ka, na kaming nagbutas kan lumang pagkatawo, kay iban gabos na ugali kay ni, mabuhay sa iyang pamumuhay, na natura kay ni dinaramo sa mo, huli kan mga ranga nin Paskwa, huli kay Jesucristong, kagurang nanya mo sa imong aki, na kay iba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Pagbasa hali sa mga gibo kan mga apostoles. Si Esteban, pano nin grasya asin kapangyarihan, nagibo nin dakulang mga ngangalasan asin milagro sa banwaan. Alagad, nagkapira sa sinagoga na inaapod mga libre, mga taga Sirene, taga Alejandria, taga Cilicia asin taga Asya, nakipagdebate ki Esteban. Huli tadain ni danadaog ang kadunongan sa pagtaram na itinao sa iya kan Espiritu, binayaran ninda ang nagkapira na magsabi, nadangog mi siyang naglanghad laban ki Moises asin laban sa Diyos. Pinaribok ninda ang banwaan, ang mga senadores asin mga eskriba. Dinakop ninda si Esteban asin dinara sa sanggunian. Dangan pinaatubang sa mga saksing putik na nagsabi, ang tawong ini daing untok na nagtaram laban sa banal na lugar asin laban sa tugon. Nadangog mi siyang nagsabi na rurumpago ni Jesus Nazareno ang lugar na ini asin sasanglian ang mga gawe na ipinamana sa to ni Moises. Nakaturuho ki Esteban ang mga mata nin gabos na kaayon sa sanggunian. Asin nahiling ninda ang sa iyang lalawgon nagarong sa anghel. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang nabubuhay na matanos. Paladan ang nabubuhay na matanos. Magtaraman nin tumang sako ang mga mapangyari, an sa imong surugoon padagos na maghurup-hurup kan sa imong pagbuot. An sa imong mga tugon iyo an sakong kaugmahan, tinda ang naghuhulit sako. Paladan ang nabubuhay na matanos. Kan ipinahayag ko ang sakong mga gawe, sinimbag mo ako, tukduan sako an sa imong pagbuot. Taoy ako nin pakasabot kan sa imong mga tugon, asin ang mga gibo mo nga ngalasan sa kuyang isasaysay.
Paladan ang nabubuhay na matanos. Rayuan sako ang dala nin kaputikan, asin itao mo ang biyaya nin sa imong pagkamuot. Ang dala nin katotoohan sa kuyang pinili, ang sa imong mga pagbuot, danay na uya sa atubang ko. Paladan ang nabubuhay na matanos. Matindog na po ang gabos. Alleluia, Alleluia, ikakaguranan, andalan, ang buhay, asin, katotoon, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Kan masunod na aldaw, namasdan kan mga nagpawalat sa ibong kandagat, na mayunan sa kayan na dating yaon duman, alagad si Jesus day managsakay kay bakan sa iyang mga disipulos. Ang mga ini naghale na sindasana. Alagad ibang mga sakayan hale sa Tiberiades, nagduong haradi sa lugar na pinagkakananinda kan tinapay, kanan kagurang na nagpasalamat. Nahiling kan mga tao na dayduman si Jesus niyan mga disipulos, kaya nagsakay pa Kapernaum sa paghanap kay Jesus. Nakuha siya ninda sa baybayon kan dagat, asin hinapot ninda, Maestro, kasuwarin kapadigdi. Si Jesus nagsimbag, tutong sinasabi ko sa indo, hinahanap nindo ako bakong huli, tanahiling nindo ang mga milagro, kundi huli tanabasog kamukan tinapay na sa indong kinakan. Day nindo paghanapon ang tinapay na nauubos, kundi ang tinapay na nagdadanay para sa buhay na dayeng kasagkoran. Tinapay na itataw sa indo kan aki nin tawo. Huli ta siya ang tinandaan nin Diyos Ama. Hinapot siya ninda, ano ang dapat ming gibuhon tanganing mautumi ang kabutan nin Diyos? Si Jesus nagsimbag, ini ang kabutan nin Diyos na magtubod kamo sa iyang sinugo. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imong Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, nadangog niya to sa enot na pagbasa itong istorya manungod kay Esteban sa pito na mga diakono, but sabihon pag diakono, mga ministers, mga servants, asin man ang pinaka-funksyon kang sarong diakono, iyon na mag-administer kan mga physical needs kan mga tao. Pero ngunya nadangog niya to ining si Esteban, nagipag-uron sa mga Jewish sympathizers. Iyo ini sa mga hentil na muya na maging Hudiyo. Asin pinagpahiling ni Esteban ang balaog kang Espiritu Santo sa iyang pagtaram na may kadunungan asin man pakasabot sa mga bagay-bagay. Kaya ang nangyari, iyon na sa mga tao, pinag-akusahan ining si Esteban na naglalanghad laban sa Diyos, naglalanghad laban sa indang ama na si Moises. Kaya dinaraninda ining si Esteban duman sa Sanhedrin, na iyoan kumbaga Jewish High Council, asin man nagsaksing putik laban kay Esteban. Pagabot niya to sa Ebanghelyo, pagpapadagos ini, kan ikaanom na kapitulo, kan Ebanghelyo ni San Juan. Kang na-realize kan mga tao na wara si Jesucristo duman sa lugar na kung sa'y nagkaigwa kay itong multiplication of the loaves, nagbuot sinda na magsunod duman sa ibong, duman sa Kapernaum. Asin nanumpungan ninda duman si Jesucristo, asin sa iyang mga disipulos. No, kay hinapot ninda, paano ngayon nagdigdi ka sa Kapernaum? But previously kay ini, na araman niya to sa istorya kay tubagang bagyo duman sa dagat, na kung sa'y nagkatarakot sa mga disipulos,
kan pagrani ni Jesus na paghuna ninda sarong kalag, sarong multo. So pagpapadagos ito kang istorya, kaining nadangog niyato na ebanghelyo. As in sinabihan ni Jesucristo, actually ngayon, napadigdi ka mo sa kuya, bako sa paghanap nin milagro, kundi sa paghanap nin makakaon. Pero bako ngayap kakanon anit sa tatao ko lang sa Indo, kundi ang tinapay na nagtatao nin buhay. Tinapay na nagtatao kan buhay na daing kasagkoran. Mas pinararom kan sa tuyang kagurangnan ang pagsabot sa kakanon na nagtatao nin buhay. Digdi sa istorya na duwa na sa tuyang pinagatid-atidan nguya na hapon, mahihiling niya to an saro na realidad. An paghapot sa satuya, kung kumusta man ang satuyang focus sa satuyang kagurangnan. Duman sa enot na pagbasa, nadawog niya to ang sarong tawo, na pano ni Espiritu, na pinagdedefender an sa iyang pagtubod, sa hampangkan mga tawo na habo sa satuyang pagtubod. Si San Esteban sarong imahen nin sarong tawo na unfocus yaon sa mahal na Diyos. Nan sa iyang pinag-iisip ang katotohan kan sa tuyang kagurangnan. Ining mga tawo sa Ebanghelyo ang pinagahanap ninda sukunanuan sa idang makukuha hali sa mahal na Diyos. Bako man siguro ang Diyos mismo, kundi ang mga balaog kan mahal na Diyos. Siguro nadawog na ako nindong mag-sermon kay ito kung ano ba yan sa tuyang pinagahanap. Pinaghanap tabaya su konsolasyon o su regalo kang mahal na Diyos o pinaghanap niya to ang Diyos na nagtatao nin regalo? Do we search for the gifts or do we search for the giver? Taminsan sa satuyang buhay, pag nakakuha kita ki mga balaog na hali sa mahal na Diyos, ang pinagpaparahanap ta na sana su mga balaog. Sumakukuan niya to na positibo hali sa tuyang mahal na Diyos. Gari baga pinagkonsidera niya to ang mahal na Diyos, na gari baga ATM, no, pag nagpindot niya kaguragan, dapat may magluwas na kwarta. Dapat may magtaw sa tuya. But this is a clear reminder that we should focus our attention on the giver of the gifts, on the God of consolation. Ang mahal na Diyos na nagtataw sa tuya nin mga biyaya. Bako su mga biyaya. Kung nagabot sa tuya ang mga biyaya, well then and good. Pero kung ang relasyon niya to sa mahal na Diyos, ang sa tuyang focus, iyo iyan ang magtataw sa tuya, bako sa lang mga biyaya, kundi pati naman ang sa tuyang katurinongan. Naramdaman ko lamang so inaapod na Jesus' prayer. Sabi kang Jesus' prayer, Lord Jesus, Son of the living God, have mercy on me, a sinner. Arog lang gan kasimple. Sabi ka nibang mga autor, dapat ipagpangadji ining Jesus prayer pag nahahampang kita sa mga dipisil na sitwasyon, whether as individuals or as a group. No? Sa simpleng mga paagi, for example, yaon kita nag-uli, no? Halawigo sa tuyang biyahe nin hulita traffic. Pag siguro frustrated kita sa tuyang trabaho, pag inahampang niya to ang kahilangan sa tuyang sa diri o kaya kan sa tuyang pamilya, o kaya kung ano pa man na problema ang nag-aabot, magayunda ang pangadjion nini, Lord Jesus, Son of the living God, have mercy on me, a sinner. Ninhuli, taang pangadjion na ini, hinahayaan sa tuyang focus, duman sa kunano ang importante. Ang relasyon niya to sa mahal na Diyos. Ninhuli ta pinag-acknowledge kang pamibio na ini kung si Jesu Kristo na warang iba kundi an aki kan Diyos na buhay. Asin man nagiging conscious kita kay ini that we cannot do anything without the help of our Lord, without God's mercy. Asin sa hiling ko, iyo ini ang satuyang kaypuhan. So hanapon niya to ang inspirasyon digdi kay Esteban that he remained focused on God. Siring man lugod sa tuyang pamumuhay ural daw,
ang sa tuyang focus, warang iba kundi ang mahal na Diyos. Bako ang Diyos, bako ang regalo na pinagtataw kang Diyos, kundi ang sa tuyang Diyos, Ama, mahihirakon, mamumuton, mapagpatawad. Amen. Na ikaming idudulot, kundi sa mong pagkamuot, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako aman kakurangnan, iningatam niya mongonyan, lugod maging damdanin, kaligtasan para sa samo. Magpabibiko mga tugang tanganingan sako asidan sa idong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon malugod kang kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurang na numitas, lugod pasiring sa imo, an sa mong mga pamibi, kaibakan mga pagdulot nin mga sakripisyo. Tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, mandam sa mga sakramento nin dakulang kabanalan. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat ita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, ni kakagurangnan ni pagrukiyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na harubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakrifisyo. Ulit sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga lagitno na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukom, ang langit at sindaga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minaligid, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin magpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagalan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo niwati pinapayag, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan dinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupan ang kapagayagay sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos do na kaugalian, na ngahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit, Pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadayan mo. Mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa oral daw, itaong mo sa muya ang unyan. Asin patawadon mo kanisa sa mong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangdan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitat sa imo ang kahadayan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan di winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan di tinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay nabapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos, na Na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasaalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. mga tugang uyan, kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo nagandam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran, padakulas sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuaan sa mo mga puso, kan kusog ni nakakaligtas nakakanon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. One takes you these islands as given in pledge. God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Oh, hail you, King forever. Pilipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the word finds its rest. Proclaim your truth and justice, bring to men your peace and love. Good evening po.